Pnawn da i chi gyd, a gael gychwyn drwy fynegu fy niolch a ngwerthfawrogiad yn y fraint o gael darlithio'ch blaenau chi heddiw. Byddai'n fy nhaid y diweddar William Jones, gynt o'r Bwlan Llandwrog, wrth ei fodd o gweld ei wir yn perfformio ar y fath lwyfan. Felly diolch i chi am y cyfle. Ond i gychwyn heb fwy o oedi, William Williams, y per ganiadydd. Ond fedrwn ni ei alw fo yn ber wyddonydd hefyd. Mae lle William Williams yn hanes crefydd a llenyddiaeth Cymru wedi'w hen sefydlu. Mae'n cael ei ystyried fel un o gewri Methodistiaeth cynnar yng Nghymru, nid yn unig fel emynydd toreithiog, ond fel un o brif arweinwyr y mudiad. Yn ôl ei gofnod, an eminent Welshman, ef oedd the Isaac Watts of Wales. Yn bersonol, dwi'n meddwl bod fe'n fwy cywir disgrifio Isaac Watts fel William Williams Lloegr, ond dyna ni. Ac mae'n ysgrif goffa amdano fo. Fe ddisgrifiodd y Gentleman's Magazine, o bob un dim, o bawb, ei gymeriad mewn termau gloyw iawn. His imagination gave variety and interest to his orations. His piety was warm, yet candid and charitable. His manners simple, yet affectionate and obliging. And his moral conduct without blemish or imputation. A mae Thomas Charles yn disgrifio ei emynau fo, a'i effeithiau mewn termau cymharol. Ac fel mae'r hanesydd Derek Llwyd Morgan yn dweud, fel cantor seiat y werin bobl a brofodd danchwa ysbrydol y diwygiad mawr yn ei nerth cyfnewidiol, roedd William Williams yn cael ei gydnabod. Fe ddisgrifio Saunders Lewis o fel y bardd rhamantus a'r bardd modern cyntaf yn Ewrop. Ac wrth gwrs fel un o brif ysgogwyr Methodistiaeth yng Nghymru, mae haneswyr yn cydnabod ei ddylanwad sylweddol ar ddatblygiad diwylliannol y wlad yn ystod y 19fed ganrif a thu hwnt. O safbwynt Pantycelyn ei hun, wrth gwrs dyna oedd bwriad ei emynau a'i ysgrifau, moddion i gyflawni chwyldro crefyddol, diwylliannol a meddyliol roedden nhw. Nawr, o safbwynt yma, mae arwyddocâd ar ôl gwyddoniaeth ei gyfnod yng ngwaith Pantycelyn yn agwedd o'i weithgareddau sydd heb mewn gwirionedd erbyn llawer o sylw. Tra bod Derek Llwyd Morgan yn cydnabod defnydd Pantycelyn o wyddoniaeth yn ei gerdd hir, Golwg ar Deyrnas Crist, mae'n awgrymu fod yno'n bennaf yn cael ei roi o'r neilltu. O'r persbectif yma, mae'r defnydd manwl mae Pantycelyn yn wneud o gosmoleg ei gyfnod yn y gerdd yn fodd o arddangos anigonrwydd materiolaeth, fel modd am gyffred y cread a'r creawdwr. Rhywbeth ymylol i brif gyfeiriad ei syniadaeth ydoedd. Mae hwn wrth gwrs yn bersbectif ar wyddoniaeth Pantycelyn sy'n cystynio'n dda gyda syniadau confensiynol ynglyn â'r berthynas rhwng crefydd a gwyddoniaeth. O'r safbwynt yma, bydoedd ar wahân yw'r ddau, ac yn aml yn antagonistig i'w gilydd. Y ddelwedd gonfensiynol o ganrif Pantycelyn ei hun yw ymyleuad, a ni'n gyfrifol am yrru crefydd i ymylon y byd deallusol. Yn yr un ffordd ac mae meddylfryd unigolion fel Pantycelyn wedi'w bortreadu fel brwydr dyn ar yr ymylon yn erbyn cynnydd yr ymyleuad, mae gwyddoniaeth wedi'w bortreadu fel elfen ymylol yn dadansoddiad Pantycelyn o'i fyd. Ychydig iawn o haneswyr fyddai'n derbyn y darlun confensiynol yma o'r ymyleuad erbyn hyn. Ond bell o fod yn ymylol, roedd rhywun fel Pantycelyn mewn amryw o ffyrdd yn ffigwr nodweddiadol o gyffro syniadol ei gyfnod. Yn yr un modd, mae'n bryd ail ystyried beth oedd lle gwyddoniaeth yn ei fyd deallusol o. Mae gwyddoniaeth i weld yn chwarae rôl hanesyddol go ymylol yn hanes Cymru hefyd. Ychydig iawn o sylw, mae haneswyr Cymru wedi'w roi i le gwyddoniaeth yn hanes ein diwylliant. Fel yn achos Pantycelyn, crefydd a llenyddiaeth sydd i'w gweld yn dominyddu trafodaethau o hanes diwylliannol Cymru. Mae gwyddoniaeth yn fwy tueddol o gael ei drin fel rhywbeth estron, rhywbeth ymylol, sydd ddim yn chwarae rhan sylweddol yn y ffordd Gymreig o feddwl. Fel mae gwyddoniaeth wedi'w ystyried yn ymylol i hanes Cymru, mae Cymru i'w weld yn ymylol i hanes gwyddoniaeth hefyd. Mae haneswyr gwyddoniaeth yn parhau'n fwy tueddol, na dwi mor euog o hyn ag unrhyw un, o ganolbwyntio eu sylw ar wyddoniaeth metropolitanaidd, a'r canolfannau mawrion,
yn hytrach nag astudio lle diwylliannol gwyddoniaeth ar y carion. Fel cawn weld serch hynny, mae esiampl Pantycelyn a'i wneud gyda syniadau gwyddonol ei ddydd yn cynnig enghraifft dda o rôl gwyddoniaeth yn hanes diwylliannol Cymru ac o le Cymru yn hanes gwyddoniaeth. Nid rhywbeth ymylol yw fwriadau o gwbl wydd am ddadlau. Oedd syniadau a'r delweddau gwyddonol oedd Pantycelyn yn ymdrin â nhw yn golwg ar Deyrnas Crist. Drwy astudio gwyddoniaeth Pantycelyn, medrwn ddatblygu persbectif newydd ar ei grefydd. Medrwn weld ei gerdd mewn un agwedd fel ymdrech i wneud gwyddoniaeth yn rhan o ddiwylliant a chwyldro crefyddol ei gyfnod. Felly dwi am gychwyn y ddarlith yma drwy gymryd golwg gofalus ar golwg ar Deyrnas Crist, a'r syniadau gwyddonol sy'n cael ei drin ynddo. Mae gan i weld mae cyfranhelaeth o'r gerdd yn ymdrin â syniadau gwyddonol y cyfnod ynglŷn â natur y byd a'r bydysawd. Mae'n ychwanegol at hynny. Ychwanegodd Pantycelyn droed nodiau sylweddol i'r rhannau yma o'r gerdd, yn egluro'r syniadau gwyddonol ymhellach ac yn cyfeirio ei ddarllenwyr at ei ffynonellau. Mae modd dilyn trywydd deallusol Pantycelyn wrth iddo greu ei gerdd. Mae'n arwyddocaol mae'r clerigwr William Derham, awdur astrotheology a physico-theology oedd ei brif ffynhonnell. Drwy edrych ar ddefnydd Pantycelyn o waith Derham, a'i ymdrech i gyflwyno syniadau Isaac Newton i gynulleidfa ehangach, gan darlinellu cyd-destun diwinyddol i'w gosmoleg. Mae defnydd Pantycelyn o weithiau Derham oedd yn un o brif hyrwyddwyr diwinyddiaeth naturiol yn ystod hanner cyntaf y ddeunawfed canrif, yn cynnig ffordd o gysylltu Pantycelyn ei hun i'r traddodiad yma hefyd. Roedd diwinyddiaeth naturiol Derham yn y traddodiad Newtonaidd yn wahanol i'r traddodiad athroniaeth fecanyddol, yn tanlinellu presenoldeb parhaol Duw o fewn ei greadigaeth. Gallwn weld felly sut oedd Pantycelyn a dyn o'r carion yn medru cymhwyso ei hun o fewn traddodiad o'r canol a'i gyfeirio at ei bwrpasau ei hun. Nawr, pam gyhoeddiwyd yr argraffiad cyntaf o golwg ar Deyrnas Crist ym 1756, Pantycelyn yn agos ar 20 oed. Roedd eisoes wedi gwneud enw iddo ei hun fel emynydd poblogaidd, roedd ei gyfrol gyntaf o emynau, Alleluia, wedi'w gyhoeddi 12 mlynedd yn gynharach ym 1744, flwyddyn ar ôl i'r eglwys wrthod ei ordeinio fel yn y ffeiriad fel canlyniad o'i weithgareddau Methodistiaeth. Disgrifiodd Hywel Harris, gyfraniadau Pantycelyn mewn termau gloyw iawn. Hell trembles when it comes and souls are daily taken by Brother Williams in the gospel net. Meddwl fo. Wrth gwrs wedi gau allan o'r posibilrwydd o weithredu'n swyddogol o leia fewn yr eglwys, fe ddatblygodd yrfa fel pregethwr teithiol gyda gofel am nifer o seiadau lleol ar draws canolbarth Cymru. Mae'n llythyr i'r Iarlles Huntingdon nes ymlaen yn ei orfa. Mae Pantycelyn yn disgrifio ei hun fel roving and ranging over the rude mountains and wild precipices of Wales in search of poor illiterate souls chained in the dens of darkness and infidelity. Erbyn iddo gyhoeddi golwg felly, mi oedd Pantycelyn eisoes yn ffigwr adnabyddus a phwerus mewn cylchoedd Methodistaidd. Roedd yn ddylanwadol, nid yn unig drwy gyfrwng ei brigethu a'i emynu, ond yn ei rôl fel un o arweinwyr y mudiad yn chwarae'r rhan ganolog yn ei drefniant a'i ddiwinyddiaeth. Mae golwg ar Deyrnas Crist yn gynhyrchiad sylweddol, a mae'r ymdrech aeth mewn i'w gynhyrchu yn awgrym o'i arwyddocâd i Pantycelyn ei hun. Roedd yr argraffiad cyntaf, gafodd ei gyhoeddi yn 1756, yn cynnwys 5,468 o linellau, nid fydd ar i'w cyflwyno. Rwy'n trefnu mewn 1,367 o benillion. Mae'n ymddangos oedd wedi dechrau cyfansoddi'r gerdd rhyw 2 mlynedd yn gynharach. Mae yna hysbysebiad yn yr ail gyfrol o'i gasgariad yna Hosanau fab Dafydd, wedi gyhoeddi yn 1753, yn dweud, roedd yn meddwl printio llyfr bychan, oedd ei tir un fantioli a hwn, a'r enw buddigoliaeth yr efengil yn un gan yn cynnwys wedi 300 o wersi. Dyma be mae'n sawn. A mae'n amlwg fod bwriad, ffurf a theitl y gerdd wedi newid cryn dipyn yn ystod y 3 mlynedd yna, ond dyma'n amlwg be oedd ganddo fe mewn golwg. Felly, welwn ni wedi disgrifiad manwl o deyrnas Duw, lle'r ddynoliaeth o'i fewn, a goriwchafiaeth Crist drosto, a dyna oedd y gerdd.
Y cyfan wedi drefnu mewn i 6 pennod, yn datblygu gwahanol agweddau o'r brif thema. Ac yn yr ail bennod, mae'r rhan fwyaf o'r deunydd gwyddonol i'w gael. Mae'n amlwg nad oedd Pantycelyn yn hollol hapus gyda'r gwaith yn ar ôl fo gael ei gyhoeddi. Mae'n argraffiad newydd, yr ail argraffiad, dyma dudalen ymlaen fan yma, cael ei gyhoeddi yn 1764, ac mae fwy o newidiadau wedyn yn cael ei gwneud yn yr argraffiad yna. Mae'n amlwg i mi, beth bynnag, mae un o bwrpasau Pantycelyn yn y gerdd a'r troednodiadau helaeth yma oedd hysbysebu ddarllenwyr o'r syniadau diweddaraf. Fe cyflwynodd yn gynnar yr ail bennod i'r ffordd roedd, fel mae'n dweud, a philosofyddion a gwir disgedig o oes i oes trwy chwilio mwy ddyfndiroedd rheswm, trwy hir ddal sylw manwl ar droedur ser a'r planedau, ac yn arbennig drwy gymorth o sbienddrychau mawrion diweddar, rhai o barau sydd 60 troedfedd o hyd. Trwy'r pethau hyn, meddaf, ni wedi dyfod i adnabod mwy o gwrs llir rhydfadden, sydd hael a'r lleiad a'r ser nad oddyd o'r amser gynt. Mae gen y gerdd ei hun, mae'n peintio i'w ddarllenwyr bictiwr na'r ddangos. Mae'n tioli'r hael a'r lleiad a'r dydoedd sydd uwch ben, rifedu swnd y moroedd yn chwarae yn y nen, lled hyd a maint eu treion hyd a'n chaneiri fri, a'r nifer anweledig ohonynt sydd i ni. Roedd y troednodiadau yn chwarae rôl bwysig drwy egluro i'r darllenydd be oedd yn mynd ymlaen tu ôl i'r pictiwr os licio chi. Ac mae'n amlwg fod Pantycelyn yn bendant fod angen y math yma gefndir ar ei ddarllenwyr er mwyn sicrhau bod nhw'n darllen yr rhannau yma'r gerdd yn gywir. Roedd o isio iddyn nhw ddeall na nid delwedd yn unig oedd y disgrifiad. A mae'r driniaeth yno o faintioli'r bydysawd er enghraifft yn nodweddiadol o ddull Pantycelyn o weithredu yn y cyd-destun yma. Mae'n disgrifio tair system neu sgêm y dylem wybod ei bod ymhlith astronomyddion, cyn y gallwn yn gwbl adnabod beth rydyn yma neu ddarllen. Y ddwy system gyntaf, wrth gwrs, oedd y system Tolemaidd, lle mae'r hael a'r lleiad a'r planedau eraill yn cael ei ystyried i fod yn troi o gwmpas y ddaear, a'r system Copernicaidd, lle mae'r ddaear ynghyd â'r planedau eraill i gyd yn troi, ond gylch yr hael a ddim ond y lleiad yn troi yn gwmpas ni. Mi oedd Pantycelyn yn awyddus i gyferbynnu natur gyfyngedig y systemau yma, gyda be oedd o'n i ddisgrifio fel y drydedd ar un newydd, sydd yn estyn y greadigaeth i faint llawer mwy nag un o'r lleill i ehangder anfeidrol, ac yn ei llanw hi a 1000 mwy o fydoedd mawrion ag ardderchog nag a feddyliwyd erioed o'r blaen. Nawr troedd Pantycelyn yn ofalus i beidio honni fod y system newydd. Ni'n ddisgrifio fel mae'r rhan fwyaf o'r byd ysgedig yn astudio a'i gredu, a nifer o ddiwinyddion heb ei rhifo neu addau fel gwirionedd. Dio ddim eisiau dweud o'r ddiamau yn wir, ond yn amlwg yn ei weld fel system atyniadol iawn. Os gwirionedd yw hi trienni mawr fod neb yn colli'r fath anogaethau sydd ynddi i ganmol rhyfeddu, caru a bendithio Duw, ac yn colli cael edrych trwy fel drych eglur o ddaioni, cariad, gallu, trigaredd, ac yn enwedig doethineb Duw yn y greadigaeth. Ac mae'n ddangos oedd maint a chywreinrwydd y bydysawd i drin fel arwydd o ragluniaeth yn gyflwyniad Pantycelyn. Mae'n rhoi treiniaeth ddiddorol o gyflymdra goleuni er enghraifft yn y cyd-destun yma. Mae'n disgrifio'r hael yn y gerdd ei hun yn rhoddi gwres a gola i'w tiroedd maith ar môr, ac o'i chyflawnder eilwaith i fwy nach nifer llôr, a'i golau hi yn hedeg o uwchder nen i lawr ar cymaint o fesurau, mae'n dim ond munud awr. Ac wrth gwrs, mynd ymlaen i egluro be mae hyn yn ei olygu yn y troednodiadau. Gweithred benodol ar egluniaeth Duw yw bod goleuni yn ehedeg mor gynted o un man i'r llall. Cans be buasau i fynediad ddim yn gynt na mynediad y cyrff mwyaf buan ar y ddaear, megis bwlet o ganon neu sŵn, o'r hwnnw yw'r peth mwyaf buan yn nesaf at oleuni, yn yr achos hyn, fe gymherasau'r goleuni i fynd yn ei ddyfodol wrth yr hael yr atom ni, nid llai na 12 mlynedd ar 20 ar ôl y dull cyntaf, a dros 2 flynedd ar 15 yn ffordd yr ail. Mae e'n rhedeg ar fath gyflymdrad diamgyffred fel mae'n cyrraedd agos i 200,000 o filltiroedd yn y 30 rhan o funud, ac nid yw tros o 7 i 8 munud yn doddod oddi wrth yr hael atom ni.
Nawr, roedd Pantycelyn fel y dywedais i, yn i'w droed nodiadau, yn awyddus i bwysleisio mai damcaniaeth yn unig oedd yr honiad fod y bydysawd llawer mwy nag oedd modd ei weld. Serch hynny, roedd yn amlwg wedi'w drawo gan botensial y ffordd newydd o ddeall, fel modd o arddangos a chlodfori pŵer Crist. Yr hyn fi wedi hynny yn hongian ar y pren, ddangosodd ei ddoethineb a'i allu yn y nen, yn creu ser cwmpasog a'i rhif o'r rhif y dail, yn gnifer tanllwydd olau o ddefnydd un ar hael. Nawr, llinell olaf y pennill yna'n gwneud pwynt pwysig i'w ddarllenwyr. Nid unig roedd y bydysawd yn un diben draw, oedd o wedi'w lenwi gyda bydoedd gwahanol, neu'n hytrach bydoedd tebyg i'n byd ni. Fel mae'n egluro, onid yw'r astronomyddion diweddar yn cael eu twyllo'n rhyfeddol, nid yw cymaint ag y wel llygad noeth, neu mae dynion cyffredin yn ei dybied fod, ond rhan fach iawn o'r greadigaeth. Maent gyda'r rhesymau da yn dweud nad y ser gwibiog hynny yw pob ser y welwn ni ar y wybr heblaw'r 5 planed, ond cynifer hael a greud at ryw bwrpas gan y creawdwr. Ond os oedd y fath bythbydoedd yn bod, beth oedd yw pwrpas nhw? Mae'n gofyn a pha ddefnydd arall ond i oleuo rhyw systems o blanedau fel y mae'n hael ni yn gwasanaethu 1 ar 15 neu ragor o fydoedd. Ac wedyn, ychydig o benillion nes ymlaen, mae Pantycelyn yn cymryd y cam nesaf. Os hael yw pob rhyw seren sy'n gwibio yn e, os cylch yr rhain mae bydoedd a lloerau'n cadw ei lle, os oedd trigolion ynddynt, neu yntau nid oes un, a cwbl oll a greoedd gan fysedd mab y dyn. A mae'n egluro unwaith eto ymhellach, mae'n troednod, gan godi'r cwestiwn sylfaenol, i ba ddefnydd y mae cynifer o blanedau ac yr ydym yn ei weled o gylch yr hael, a chynifer o'r ydym yn dychmygu fod o ddeutu'r ser gwibiog. I be am? Yr ateb amlwg i'r cwestiwn yna oedd fod bydoedd eraill yn bodoli defnydd ei trigolion, yn yr un modd y mae'n deiar ni yn bodoli defnydd ei trigolion hi. A mae Pantycelyn unwaith eto yn ehangu. Wrth ystyried bod y lleiad a'r planedau yn unig yn perthyn i'r wrth ystyried bod y lleiad a'r planedau yn lleoedd mor gyfleus i greaduriaid i gyfanheddu ynddynt, a bod y pethau cyfleus hynny yn unig yn perthyn i'r planedau hunain, ac ar ôl pob tebygoliaeth nad yw'n ond o ychydig ddefnydd i'n deiar ni, na'r rheswm da gan hynny mae'r rhai sydd yn dal y system newydd yn penderfynu fod y planedau hynny i'r holl planedau sydd yn perthyn i'r hael a'r ser gwibiog hefyd yn fydoedd triganol, lleoedd wedi eu cymhwyso at gyfaneddu ac wedi eu llenwi o ryw greaduriaid addas. Roedd y bydysawd fel y ddeiar ei hun wedi'w greu a'i addasu i fod yn drigfan briodol i'w drigolion, ac roedd maint a hyd y bydysawd yn fesur o bŵer ei greawdwr, fel y disgrifier, fel mae'n disgrifio. Ond y meithder enbyd sy'n gael yng nghrwth yne, ehangder heb ddim diwedd, lle heb ddiweddu lle, llu heb ei rhifo o fydoedd yn troi o gylch heb ball, yn cadw yn ei troion heb un yn cwrdd â'r llall. Mae'n adlais o'r brwythfed sawl, mae'n disgrifio ni sloddais mewn rhyfeddod os hyd i gyd sy'n wir. Pa leied o'r greadigaeth yw deiar môr a thir? Pa beth yw dyn i'ch gofio am bendeithion o'n stor? Un gair i tarsau greu rifethu stwnd y môr. Roedd anfeidrol amrywioldeb y bydysawd i weld yn tanlinellu lle'r ddynoliaeth a chreadigaethau dyn. Pa beth yw Twrci helaeth gyfoethog iawn ei bri, Brenhiniaeth Persia ag India at y greadigaeth fri, a'r Chile fras a China a Guinea boeth lle cair fel cerig yn y bryniau dros orau mawr o hael. Roedd hefyd yn tanlinellu pŵer, y llaw gref anorchfygol roedd y planedau mawr mewn troion anherfynol i gerdded hyd y wawr. A llaw fi'n gyrru'r comet sy'n bellter mawr heb ri, a therfyn heb derfynau uwchlawn planedau ni. Roedd trefn y ddeiar fawr drwmlwythog yn adlewyrchu'r rhagluniau. Fel eglurodd Pantycelyn, roedd sicr yn ei chanol i dynnu at ein gry o cwbl yn yr awyr ac ar ei wyneb sydd, fel gallu'r bobl danu neu arni am hob man, a'i traed yn chwyth i'w gilydd gael fe'i pennau i'r lan. Ac unwaith eto, mae'n anhelaethu, yn amlinellu sut er sicrhau ond roedd yr holl fydoedd hael lloerau a planedau yn troi ar eu pegynau hunain, fe asododd y crewr mawr fath o sign ym mhob un o'r rhain at ei ganol ei hun. Gravity, disgarchiant yn ydy. A'r pwy sydd yn ddefnyddio ohonynt, a bod ni bai y pwys hwn,
hwyr droi mor wyll ag y maent a chwalent yn chwilfryw, heb adael darn ynghyd a'r llall ohonynt eu hunain. Mae'n manylu sut ar y terfynt yma ein deiar ni a chwalai wrth droi 1000 o filltiroedd pob awr, yn enwedig all ei thawd ei gwneud o ddefnyddiau mor chwaldan ag yw pridd, dwfr, cerig a'r fath. Y sign canolog yn sicrhau bod dynion ar wyneb y ddeiar sydd â'i sefyllfa'n groes yn aill i'r llall. Eto bod rhai yn gweld eu pennau ar lan, mae rhai eu traed atom ni, a'r heini elwyr Antipodes. Mae'n ganol dydd gyda un pen pan bod hi'n dywyll nos gyda'r llall, a dydd hwya gyda'r un ar un byra gyda'r llall. Gyd yn dibynnu ar sign. Dyna sut da ni gyd yn gallu byw ar y byd crwn yma. Dwi wedi amlinellu defnydd Pantycelyn o'r syniadau delweddau gwyddonol yma o'r cyfnod mwyn tanlinellu'n y lle cyntaf nad rhywbeth ymylol oedd gwyddoniaeth i'w bwrpas yn golwg ar deunasg Duw. Mae hyd a dyfnder y drafodaeth yn mynnu eglurhad. Mae'r cerddi a'r troednodiadau helaeth yn arbennig yn gwahodd y darllenydd i bendroni'n ofalus ynglyn â natur y bydysawd a'r berthynas rhwng y creawdwr a'i greadigaeth. Mae'n amlwg yn ogystal fod gan Pantycelyn ei hun ddiddordeb sylweddol yn y syniadau gwyddonol diweddaraf ac oedd yn eiddgar i drosglwyddo i wybodaeth a'i ddiddordeb i'w ddarllenwyr. Ymddengys fod yn sicr bod angen i'w ddarllenwyr leoli eu gwybodaeth yng nghyd-destun ehangach y wyddoniaeth ddiweddaraf. Felly am weddill y ddarlith, be dwi am wneud ydy cymryd golwg ar ffynonellau Pantycelyn, o ble oedd ei wybodaeth yn dod. Ydyn, na i drafod defnydd Pantycelyn o fframwaith wyddonol i egluro'r berthynas rhwng creawdwr a chreadigaeth ynghyd destun ehangach y fath drafodaethau yn ystod y 19eg ganrif. So yn hyn o beth, wrth gwrs, doedd Pantycelyn ddim yn ysgrifennu mewn gwagle. Roedd dadleuon pwysig a dadlennol yn byrlymu drwy gydol y ganrif ynglyn â beth y medryd ei ddeall am natur Duw drwy ystyried natur ei greadigaeth. I ba raddau felly fedrwn ni ddeall golwg ar deunasg Crist fel cyfraniad tuag at drafodaeth ehangach ynglyn â ddiwinyddiaeth naturiol. Mae hi'n glir o draddodiadau Pantycelyn be oedd ei ffynonellau. Llyfrau'r clerigwr, dyma fo, William Derham. Felly, byddwn ni'n gychwyn rhyw edrych rhyw ychydig ar gefndir hwnnw. Bydd hi ddim yn anghyffredin i clerigwr fer Derham yn Eglwys Lloegr a gychwyn y 19eg ganrif ymddiddori mewn gwyddoniaeth. Mae'r rheithor Upminster ers 1689, ar gafodd modd a'r hamdden i ddilyn ei ddiddordebau yn astudiaeth natur a seryddiaeth. Ar gafodd diddordeb mewn gwneithuriaeth clociau hefyd, fan digwydd ag yn 1696, yn cyhoeddi i'w lyfr cyntaf, The Artificial Clockmaker, A Treatise on Watch and Clockwork. Gafodd ei ethol yn Gymraeg o'r Gymdeithas Frenhinol yn 1703, ac yn ystod ei yrfa fe gyfrannodd o 38 erthygl i'r Philosophical Transactions. Cynnwys trafodaeth ar y tywydd, disgrifio storm fawr 1703, gan y blaen. Nes ymlaen yn ei yrfa, mae'n cyhoeddi erthyglau ar i'w arsylliadau seryddol hefyd. Fel cymrawd o'r Gymdeithas, mae'n gyfarwydd â gwyddonwyr adnabyddus y cyfnod, pa mae'r Edmund Halley, Isaac Newton. Fo oedd yn gyfrifol am olygu Philosophical Experiments and Observations of the late eminent Dr. Robert Hooke yn 1726. Felly mi oedd ganddo enw iddo fo'i hun, ac mae ganddo hefyd enw iddo hun fel diwynydd cymhedrol. Dyna pam yr enghraifft yn cael ei wneud yn gaplan i'r tywysog Siôr, mab y brenin Siôr y cyntaf yn 1714. Felly o ystyried hyn i gyd i weithgareddau gwyddonol, i gymredoldeb diwinyddol, doedd o ddim yn syndod Derham gael ei enwi i draddodi'r darlithoedd Boyle yn 1711 a 1712. Roedd y darlithiau wedi sefydlu yn ewyllus Robert Boyle, gyda'r bwriad o dyfynnu proving the Christian religion against notorious infidels, there's atheists, theists, pagans, Jews, and Mahometans, not descending lower to any controversies that are among Christians themselves. Na'r erbyn cychwyn y 19eg ganrif, fel canlyniad i'r raddau eraill i ddylanwad Newton ymysg eraill, roedd y darlithiad yn cael ei defnyddio fel platfform pwysig mwyn amddiffyn credo angencanaidd gymedrol
ar ôl gwyddoniaeth newtronaidd o fewn y gyfundrefn yna. A darlithoedd Boyle derm a sylfaen yw lyfr Physical-Theology, gafodd ei gyhoeddi yn 1713. Fel mae derm yn dweud yn ei ragair. It was a settled opinion that nothing tended more to cultivate true religion and piety, yn siarad am Boyle, in a man's mind than a thorough skill in philosophy. Fel canoniad felly, mi oedd derm wedi dewis yn ei ddarlithiau to attempt a demonstration of the being and attributes of God in what I may call Mr. Boyle's own, that is, a physico-theological way. I farnau, yn gwybod pam yna, it was for this very service that I was called to this honour. Fel eglurodd derm, yw ddarllenwyr bwriad y darlithoedd a'r llyfr oedd the demonstration of the being and attributes of an infinitely wise and powerful creator from a cursory survey of the works of creation, or as often called, of nature. Ei ddadl oedd y pob agwedd o'r greadigaeth yn arddangos y pwrpas, a'r pwrpas hynny yn adlewyrchu'r creawdwr. Cychwynodd gyda thrafodaeth o briodweddau'r glob ddaearol, gan arddangos pethau fel natur yr awyr a'r atmosffer a'i rôl yn cynnal bywyd. Diolch i'r gwynt, er enghraifft, mae'n dweud. All the world would be poisoned without these agitations thereof. Wrth ystyried yr atmosffer, who can but own this to the contrivance of the work of the great creator? Who would ever say or imagine such a body so different from the globe it serves to be made by chance, or be adapted so exactly to all those forementioned grand ends by any other efficient than by the power and wisdom of the infinite God, who would not rather from so noble a work readily acknowledge the workman, and as easily conclude the atmosphere to be made by God, as an instrument wrought by its power and pneumatic engine to be contrived and made by man. Ar ddiwedd rhagair, Physical-Theology, sonio derm fo ganddo fo, another part relating to the heavens, that I can soon fit up to see the light. Ter ymateb i'r gyfrol gyntaf yn ddigon ar ewel. Ac mae'n amlwg iddo gael ei blesio. Gan yr ymateb, a fel canlyniad, yn 1785, fe cyhoeddwyd Athro Theology. A tra roedd y gyfrol gyntaf wedi'i gyflwyno i archesgodd y car gaint, roedd yr ail gyfrol yma wedi'i gyflwyno i'r tywosog siôr, fel derm yn dweud, a vindication of the existence and attributes of that infinite being to whom your royal highness hath no less piously than justly ascribed your great royal fathers and your family's peaceable accession to the crown and dignity of these realms. Y bwriad felly oedd arddangos nid yn unig y dystiolaeth o gynllun y bydysawd, ond o le'r creawdwr yn cynnal y bydysawd. Nid cynllunydd absennol o Duw derm. Felly, ac i'r perwyl yna cychwynnodd ei drafodaeth gyda disgrifiad o'r offerynnau bu'n ei ddefnyddio yn ei ymchwiliadau a'i arsylwadau ei hun, yn ymlaen wedyn i ddisgrifio'r prif system eseryddol, systemau Ptolemai a Copernicus, gan cyhoeddi y gytundeb o'r ail, ac wedyn mae'n ateb y cwestiynau sgrythurol arferol ynglyn â system Copernicus, ac wedyn yn cyflwyno be mae o yn ei alw, y system newydd, which extends the universe to a far more immense compass than any of the other systems do, even to an infinite space, and replenishes it with a far more grand retinue than ever was before ascribed to it. In all the system newydd, there are many other systems of suns and planets besides that in which we have our residence, namely that every fixed star is a sun, and encompassed with a system of planets, both primary and secondary as well as ours. Roedd natur y systemau eraill mae felly yn gwestiwn tangadferol, be oedd eu pwrpas nhw, pa fath o lefydd oedden nhw. Dadl derm oedd bod modd ymddangos fod y bydoedd eraill yma yn ymdebygu i'r ddaear. Fel ar y ddaear, oedd ganddyn nhw eu daearyddiaeth eu hunain, roedd moroedd a mynyddoedd i'w gweld ar y lleiad drwy delesgop er enghraifft. Os felly mae bydoedd fel y ddaear oedd y bydoedd yma, roedd y rhai wedi bod nhw wedi'w creu am yr un rheswm ac yn yr un modd ag y crewd y ddaear, fel trigfan i'w trigolion. Fel mae'n egluro, considering how accomplished the moon and all the other planets are for habitation, how solemn an apparatus is in them for this service, and considering also that these accoutrements relate to their respective planets only, and in all probability are of little or no use to our Earth, with great reason, therefore, the maintainers of the new system conclude these planets, yea, all the planets of the sun and the fixed stars, also to be habitable worlds, places as accommodated for habitation, so stocked with proper inhabitants.
Nawr, hyd yn oed heblaw yn ffaith o llyfrau derm yn cael eu cydnabod yn ddiamwys yn i'w droednodiadau, mae defnydd Pantycelyn o'r llyfrau yma yn eglur. Mae rhai rhannau o'r troednodiadau hyd yn oed maen nhw'n agos i fod yn gyfieithiadau o rannau o destun gwreiddiol derm, ac yn arbennig felly yr astrotheology. Mae'n glir felly bod Pantycelyn wedi darllen gwaith derm yn fanwl a gofalus. Ac mae'n amlwg, mae derm yn obygol wedi prif ffynhonnell, felly nid yn unig derm oedd y brif ffynhonnell ynglyn â'r wybodaeth gwyddonol diweddaraf, ymddengys mae derm hefyd oedd ei brif ffynhonnell ynglyn â thrafodaethau am arwyddocâd diwinyddol y wybodaeth diweddaraf hefyd. Mae'n bwysig gofyn felly pam derm. Ar un lefel, hwyrach mae'r natur yn un cymharol amlwg, roedd derm yn awdur poblogaidd, ac fel canlyniad roedd ei lyfrau gymharol hawdd i'w ddarganfod, gan rywun oedd yn edrych am y fath bethau. Ond mae'n angen nodi nad gweithiau derm oedd yr unig rai yn ystod y cyfnod oedd yn ymdrin gyda arwyddocâd diwinyddol gwyddoniaeth. Roedd yna ddigon o gystadleuaeth a digon o ddewisiadau eraill y medrau Pantycelyn wedi'i gwneud o ran deunydd darllen perthnasol. Mae ddewis o derm yn yr arwyddocâd, felly cafodd derm ei hun yn perthyn i draddodiad penodol o fewn dadleuon y cyfnod ynglyn â'r berthynas rhwng gwyddoniaeth a chrefydd. Mae'r ddadl fod modd dirned rhywbeth ynglyn â natur y creawdwr drwy astudio natur y greadigeth, fel y gwyddoch dwi'n siŵr yn un hen. Cymrwyno Thomas Aquinas nifer o ddadleuon o'r math yma, hynny yw Summa Theologica, yn ystod y drydedd ganrif ar 10 enghraifft. Ac erbyn y cyfnod moder cynnar, y cyfnod sydd weithiau'n cael ei ddisgrifio fel cyfnod y chwyldro gwyddonol, roedd defnydd gwyddoniaeth fel modd o adnabod Duw a'i greadigaeth yn ganolog. Roedd arddangos a deall deddfau natur i weld fel modd o arddangos pŵer a holl wybodolrwydd Duw. Roedd hyn yn cael ei dderbyn fel un o'r cymhellion pwysicaf i astudio gwyddoniaeth. Fyddai'r persbectif modern fod gwyddoniaeth a chrefydd mewn rhyw fath o frwydr yn erbyn ei gilydd, yn gwneud dim math o synwyr i wyddonwyr y cyfnod yma o gwbl. Ac mae'n gwirionedd dim ond yn ystod degawdau olaf y 14th ganrif ar 15 y daeth y syniad yma o grefydd a gwyddoniaeth mewn rhyfel a'i gilydd, yn rhywbeth yn cael ei gymryd yn ddifrifol o gwbl. Roedd hyd yn oed gwyddonwyr fel Galileo nawr yn cael ei bortreadu fel enghraifft o wrthwynebiad crefyddol i gynnydd gwyddonol, yn ystyried eu gwaith nhw i fod yn meddu perthnasau grefyddol, yn achos Galileo yn benodol, yw ymdrech i arddangos cysondeb ei syniadau gwyddonol gyda'r ysgrythur, drwy gynnig ei ddehongliadau ei hun o rannau o lyfr Exodus er enghraifft, oedd un o brif achosion ei drafferthion gyda'r Eglwys Gatholig. Nid un a fo oedd yn cynnig dehongliadau hytrach na gofyn i'r Eglwys ddehongliad. Roedd yr athroniaeth fecanyddol, fel ei gelwyd, yn chwarae'r rhan ganolog na dadleuon yma ynglyn â pherthnasedd grefyddol y wyddoniaeth newydd. Hanfod yr athroniaeth fecanyddol oedd y bydysawd i'w ddeall mewn rhywbeth cyffelyd i ddarn o beirianwaith. Mae gan mai clociau oedd peiriannau mwyaf cymhleth y cyfnod, ei gymharu â gwaith cloc oedd y ddadl mwyaf cyffredin. Roedd athronwyr megis y Ffrancwr, René Descartes, yn awyddus i ddangos sut y medru egluro pob ffenomen naturiol a bob graddfa mewn termau mecanyddol. Roedd y bydysawd yn ei gyfanrwydd er enghraifft i'w ddeall fel nifer o drobyllau yn yr ether. Dyna beth chi'n gweld fan yma. Tra bod atyniad magnetaidd i weld mewn termau o symudiadau, gronynau bychain o fater ar siap sgriwiau. Dyna beth welwch chi yn y llun yna. Roedd y ddadl o'r athroniaeth fecanyddol at fodolaeth creawdwr yn syml. Roedd y bydysawd a'i gynnwys yn meddu priodweddion darn o beirianwaith. Roedd gan beiriannau wneithurwyr. Felly, os oedd y bydysawd i ddefnyddio peiriant, na roedd yn amlwg fod gan y bydysawd wneithurwyr hefyd. Roedd cefnogwyr ar athroniaeth fecanyddol, pobl fel Galileo neu bobl fel Robert Boyle, yn awgrymu yn aml bod llyfr natur wedi ysgrifennu mewn iaith mathemateg. Unwaith eto roedd y metafor yn tynnu sylw at y ffaith fod gan natur awdur. Mathemateg oedd iaith y creawdwr felly. A dyna'n sicr oedd barn Isaac Newton. Roedd teitl llawn ei gampwaith o 1687 yn arwyddocâd.
Philosophiae naturalis principia mathematica, egwyddorion mathemategol athroniaeth naturiol. Fel yn cyhoeddi i'w ddarllenwyr, mae mathemateg yn allwedd i ddirgelion y bydysawd, ac wrth gwrs bod Newton wedi darganfod nhw. Ond serch hynny, doedd Newton ddim yn un o hyrwyddwyr yr athroniaeth gynyddol. Datodd Newton oedd fod y ddelwedd yna o Dduw fel peiriannydd perffaith yn lleihau'r angen am weld Dduw fel presenoldeb parhaol yn ei greadigaeth ei hun. Fel mae'n egluro yn yr optics, yw ail lyfr nawr. It became him who created them to set them in order, yn siarad am ffenomenau'r bydysawd. And if he did so, it's unphilosophical to seek for any other origin of the world, or to pretend that it might arise out of chaos or by the mere laws of nature, though being once formed, it may continue by those laws for many ages. Roedd presenoldeb Duw yn hanfodol I barhad y bydysawd. That bydysawd in bold cannot be the effect of nothing else than the wisdom and skill of a power, ever-living agent, who being in all places is more able by his will to move the bodies within his boundless uniform sensorium, and therefore thereby to form and reform the parts of our own bodies. And since space is divisible in infinitum and matter is not necessarily in all places, it may be also allowed that God is able to create particles of matter of several sizes and figures and in several proportions to space and perhaps of different densities and forces, and thereby to vary the laws of nature and make worlds of several sorts in several parts of the universe. Mae Duw yn rhan o'r bydysawd. Dio ddim ar wahân, dio ddim tu allan, mae Duw yn y bydysawd. Nid oedd Newton heb ei beirniad yn hyn o beth, agrymodd yr athronydd Gottfried Wilhelm Leibniz, er enghraifft, fod agwedd Newton yn tueddu I fychanu Duw, drwy awgrymu nad oedd ei greadigaeth yn un hollol berffaith. A mae yna gyfres o lythyrau rhwng Leibniz a'r Ddiwinyddiaeth Samuel Clarke ar y mater yma yn union. Ar ôl I Leibniz awgrymu mewn llythyr at Caroline o Ansbach, merch yng nghyfraith Siôr y cyntaf a gwraig y tywysog Siôr, fod syniadau Newton mae'n dweud yn andwyol I ddiwinyddiaeth naturiol. Ymatebodd Clarke a ran Newton gan amddiffyn ei feistr o chyhuddo Leibniz yn ei dro o ddilorni hollalluogrwydd Duw. Roedd rhain yn ddadleuon lle oedd diwinyddiaeth, gwleidyddiaeth a gwyddoniaeth yn cyffwrdd yn agos iawn at ei gilydd. Roedd Newton a'i ddilynwyr yn eiddgar I bwysleisio'r modd roedd gwyddoniaeth Newtonaidd drwy arddangos presenoldeb barhaus Duw o fewn ei greadigaeth yn fodd o amddiffyn y trefniant gwleidyddol newydd a ddatblygwyd ym Mhrydain yn sgil chwyldro 1688. Dyna oedd gan Derham er enghraifft, mewn golwg yn ei gyflwyniad o astrotheology i'r tywysog Siôr, gŵr Caroline o Ansbach wedi'r cyfan, nes i'w ddyfynnu yn gynharach. Roedd ymysodiad Leibniz, a Leibniz oedd athronydd anwes yr hanaferiaid, a'r syniadau Newton yn ymosodiad ar ymdrech Newton a'i ddilynwyr I droi ei fersiwn nhw o ddiwinyddiaeth naturiol yn un o sylfaenu'r wladwriaeth newydd. Mi oedd cyfraniadau Derham yn gadarn yn y traddodiad Newtonaidd o ddiwinyddiaeth naturiol. Roedd eraill, megs y naturiol John Ray, yn gyfranwyr pwysig traddodiad yma hefyd, yn ei wisdom of God manifested in the works of creation, datblygodd Ray, ddadl debyg iawn i'r un ddau Derham yn ei ddatblygu rai blynyddoedd yn ddiweddarach. Ac mae'n eglur I waith ddylanwadu ar syniadau Derham hefyd. I Ray, roedd amrywioliaeth a greadigaeth yn arwydd o bŵer y creadwr. How great nay immense must needs be the power and wisdom of him who formed them all. For, that I may borrow the words of a noble and excellent author, as it argues and manifests more skill by far in an artificer to be able to frame both clocks and watches and pumps and mills and grenados and rockets, than he could display in making but one of these sorts of engines. Ond nid dyma'r unig draddodiad serch hynny. Roedd gwaith y cymegydd a radical gwleidyddol Joseph Priestley, er enghraifft, yn awgrymu mathau gwahanol y negeseuon y medrid ei ddarllen o astudio lle Duw yn ei greadigaeth. The English hierarchy, if there be anything unsound in his constitution, a doedd ddim I Priestley yn hyn o beth, has equal reason to tremble at an air pump or an electrical machine. I Priestley, roedd offer y negwyddonau fel yna, drwy arddangos trefn gywir Duw o fewn natur, yn arddangos hefyd y graddau fod y drefn gymdeithasol wedi'w lygru
o'i drefn gywir ac felly angen ei gywiro. Mae dewis Pantycelyn o waith derym fel ei ffynhonnell ar gyfer diwinyddiaeth naturiol yn un diddorol felly. Mae'r cysylltiad gyda derym yn awgrymu medru deall golwg ar Deyrnas Crist. Mae'n traddodiad o ddiwinyddiaeth naturiol Anglicanaidd yn ymestyn o Newton a'i ddilynwyr ar gychwyn y 19fed ganrif at William Paley ar ddiwedd y ganrif. Roedd Newton a'i ddilynwyr yn mynnu bod ei wyddoniaeth yn arddangos presenoldeb Duw yn ei greadigaeth. Roedd ei presenoldeb yn angenrheidiol mwyn sicrhau parhad ei greadigaeth, gan na fedrai deddau natur weithredu hebddo fo. Drwy arddangos pwerau naturiol, fel trydan enghraifft, roedd ar brofwyr Newtonaidd yn ystyried eu bod nhw'n arddangos pwerau Duw. Roedd Pantycelyn yn yr un modd yn dadlau yn ei gerdd, gan ddilyn derym, bod presenoldeb Duw yn anhepgor i barhad ei greadigaeth, bod maint a chymhlethdod y greadigaeth, rei, yn cynnig tystiolaeth ddiamwys o alluoedd y creadwr. Yn nwyl o'r Newtoniaid, athroniaeth geidwadol, roedd y math yma ddiwinyddiaeth naturiol. Roedd yn athroniaeth wedi'i ffurfio mwyn amddiffyn y gyfundrefn grefyddol a gwleidyddol fel yr oedd. Ond fel y gwnaeth Priestley er enghraifft droi'r athroniaeth Newtonaidd at ei bwrpasau radical ei hun, yn golwg ar Deyrnas Duw, datblygodd Pantycelyn syniadau diwinyddiaeth naturiol at i'w bwrpasau arbennig fo'i hun. Nawr i ddod ar darlith yma i ben. Dewch i ni ddychwelyd at rai o'r materion ddaru ni bwyntio atyn nhw ar y cychwyn. Be mae golwg ar Deyrnas Crist neu ddangos i ni am Pantycelyn, am hanes gwyddoniaeth ac am hanes diwylliannol Cymru. Nawr, fel dwi wedi dweud yn barod, mae'n glir bod defnydd Pantycelyn o'r wyddoniaeth ddiweddaraf fel rhan o fframwaith y cyfansoddiad yn un bwriadol. Creadigaeth Newtoniaidd yw'r greadigaeth yn cael ei drosglwyddo i ofal Crist yn y gerdd. Ymddangos yn glir hefyd fod Pantycelyn yn awyddus i'w ddarllenwyr ddeall natur Newtonaidd y greadigaeth mae'n i'w ddisgrifio. Dyna wedi'r canfodi pwrpas y troednodiadau sylweddol. Maen nhw yn sylweddol, maen nhw'n rhan fwyaf o'r tudalenau. Mae'r troednodiadau yn awgrymu hefyd bod Pantycelyn am ddefnyddio cyfrwng y gerdd i addysgu ei ddarllenwyr ynglŷn â'r datblygiadau gwyddonol diweddaraf. Nid yn unig roedd yn ei defnyddio mwyn egluro cefndir ei gerddi i'w ddarllenwyr, ond roedd yn cynnwys llwyth sylweddol o wybodaeth ychwanegol am amrywiol bynciau megis maint y planedau a'r pellter rhwng y ser ac yn y blaen. Mae'n glir fod gan Pantycelyn ei hun ddiddordeb sylweddol mewn gwyddoniaeth, ac mae hyn yn glir o ffynonellau eraill fel ei lythyr ar yr Aurora er enghraifft. Yn y llythyr hwnnw yn cynnwys enghraifft ddiddorol arall o gyfuno disgrifiad gwyddonol hefo rhagluniaethol ynglŷn ag arwyddocâd y ffenomenau sy'n cael ei disgrifio. Mae modd lleoli Pantycelyn felly o fewn traddodiad o ddiwinyddiaeth naturiol yn ymestyn o waith diwinyddion megis John Ray a William Derham dros cychwyn y 19fed ganrif at athronwyr megis William Paley ar gychwyn y 14fed ganrif ar 15. A mae'n werth nodi nad Pantycelyn oedd yr unig arloeswr Methodistaidd i ymddiddori â gwyddoniaeth. Roedd John Wesley, er enghraifft, yn frwd am y syniadau trydanol diweddaraf. I'r graddau fod yn defnyddio ei beiriant trydanol i'w hun mwyn cynnig triniaeth feddygol trydanol i'w ddilynwyr. Ym 1760, fe gyhoeddodd Wesley the Desideratum, or electricity made plain and useful by a lover of mankind and of common sense, i egluro i'w syniadau. Roedd yn ystyried trydan, fel roedd athronyddion Newtonaidd eraill, i fod yn fynegiant uniongyrchol o bŵer Duw. Ac yn y cyd-destun yma hefyd, mae'n werth nodi i nifer o destunau diwynyddol naturiol, gan gynnwys llyfrau gan William Paley a Thomas Dick, cael ei gyfieithu i'r Gymraeg yn ystod y 14fed ganrif ar 15. Cyfieithwyd Natural Theology William Paley gan y parch Hugh Jones, fel diwinyddiaeth naturiol, neu'r amlygiadau o dduw mewn natur. Cyfieithwyd llyfr Thomas Chalmers, A Series of Discourses on the Christian Revelation Viewed in Connection with the Modern Astronomy, fel pregethau seryddol neu gyfres o bregethau ar grefydd atgeiriadur
datgeiriedig yn ei chysylltiad â sefydliaeth ddiweddar, gan Griffith Parry yn 1846, a gwaith Thomas Dick, the Christian philosopher, fel yr aniannu'r Cristionogol, neu gysylltiad gwyddoniaeth ag athroniaeth a chrefydd gan Thomas Levy yn 1860. Mae hyn oll yn awgrymu felly yn fy nhyb i fod angen ail asesu lle gwyddoniaeth, nid yn unig yn thraddodiad diwylliannol Cymru, ond o fewn ei thraddodiad crefyddol hefyd. Be dwi wedi trio i wneud yn y ddarlith yma i ceisio amlinellu lle gwyddoniaeth a'n syniadaeth Pantygelyn. Mae'n glir, yn gobeithio, nad rhywbeth ymylol oedd hyn. Mae'n glir gwaethaf awgrymiadau rhai dadarosoddwyr cynharach nad cyflwyno gwyddoniaeth yn mynd i'w roi o'r neilltu oedd Pantygelyn yn chwaith. Roedd y cosmos Newtonoedd yn ganolog i weledigaeth oedd yn ei gyflwyno yn golwg ar deyrnas Crist. Felly dyma beth dwi'n trio i wneud fan yma. Drwy roi gwyddoniaeth yn ei ôl neu le priodol yng ngwaith Pantygelyn, medrwn weld ffordd o roi gwyddoniaeth yn ôl yn ei le priodol yn hanes diwylliannol a chrefyddol Cymru hefyd. Doedd diddordebau gwyddonol Pantygelyn ddim allan o'i lle yn y traddodiad Cymreig oedd o yn y broses o greu ac oedd yn ei adlewyrchu yn ei waith. Roedden nhw'n rhan ganolog ohono fo i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi.